Diyos marinal daw po sa Indogabos. Ngunyan po sa tuyang pinagsisilibrar ang solemnidad kan Santissima Trinidad. Sa Santa Misa niya tungunyan, iba tamampuan mga minasunod na intensyones. Thanksgiving for all the blessings received, dulot ni Bunyag family, Ining Lumbria, and Barosa family. Petition and thanksgiving of Lorraine Ibanen and Robert Eipert Jr., Lorraine Ivana Clarete, Evan Lawrence Rubio, dulot ni Mila Rubio. Thanksgiving for all the blessings. Thanksgiving and petition for safety and good health and financial blessings of their family offered by Lantero and Disena family. Thanksgiving for healing and protection and guidance of the family offered by Jesus Ditan and family. For complete healing of Maria Pedona Rodriguez offered by Binang. For safety and good health of Corbin Joseph and Carmen, Biel Maria and Gerald Tudor Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For divine guidance, safety, and financial stability of Arnaldo II, Carmen Mujag, Jerome, and Maria Pedona Rodriguez. Michelle Ariola Primavera and Arnold Curby Bunyag, dulot ni Sis Binang. For complete healing of Bebet Lagumbay, offered by Augusto Bunao. For successful house construction and safety of the worker, offered by Disena and Lantero family. For the eternal repose of the souls of Father Luan Harcia and Father Sol Saiz. For eternal repose for all the souls of dead members of CRC and LFCC. For the souls of Arnaldo Remedios, Rolando Sr. and Rolando Jr. offered by Sis Binang. For the souls of Virginia, Antonia, Julio Santos, Josefina, Juan, Julia, and for all souls in purgatory offered by June Alinarte. For the soul of Lionel, Rosalina, Walperio, and for all souls in purgatory offered by Ining Lumbria. For the soul of Saturnina, Gregorio Aaron, Pablita, Maria Clara, Antonio, Epipanya, and for all souls in purgatory offered by Disena and Lantero family. For the soul of Carlito, Ching, Herbacio, Bering, Crispina, offered by Solpaiti Sichay. For all the souls in purgatory offered by Mrs. Solpaiti Sichay. For the soul of Jesusa Ernesto Benjamin, offered by Banji Alano. Sa pagsilibrar niyato kan solemnidad kan Santissima Trinidad, ipahayag niyato nin may kaugmahan ang satong pagtubod sa sarong Diyos na may tulong persona. Urog niyatong masasabutan ang katotohan manunungod sa Santissima Trinidad kung sa tuyang paghuhurup-hurupan ang mga gawi nin pagkamuot nin Diyos Ama bilang sa tuyang kaglalang, kan Aki bilang sa tuyang paratubos, asin kan Espiritu Santo na iyo ang nagpapabanal sa to, tanganing makalaugman kita sa kahadian nin Diyos. Ang mamamayo kan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Mark Anthony Birria, formator kang Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Mga magturugang sa imong harong, pagtugod niya mo lugod magraro, ikaanda na kami ako. Ang manadaing makakaaga, kung
Samuyang tahaw, kami sa imo minapuli. Sa ngaran ka nama, kanakiasin ka ni Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin Sa daga kapuninuan, sa mga tao, marahayan buo. No umaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pasalamatan di ka. Haleng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na naking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, kanaman, na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, heraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan hakuan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kanama, ta ikasanaan banal, ikasanaan ikasanaan urog kalangkaw. Yesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos Ama, na sa pagsubol kan tataramon, nin katotoohan, asin Espiritu nin kabanalan sa kinaban, ibinareta mo sa katawahan, an makangangalas mong misteryo. Itugot mo sa mo na sa pagpahayag kan tunay na't pagtubod, mamidbidanan kamurawayan kan danay na Trinidad. Asin sambahon an pagkasararo sa kapangyarihan nin kadakulaan, huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang kabos. Nagpamidbid ang Diyos ki Moises bilang sarong Diyos na mahihirakon, maluya sa pag-anggot, asin mayaman sa pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Kaya nagtabas ni duwang tablang gapo na arog kan mga enot, asin nagamay pagkaaga, nagtukad si Moises sa bukid Sinai, susog
sa itinugon sa iya kan kagurangnan, kapot si duwang tablang gapo. Naghilig ang kagurangnan sa panganuron, asin nakipagtindog sa iya duman. Irinukyaw an ngaran kan kagurangnan. Nag-agi ang kagurangnan sa atubang niya, asin nagrukyaw. Kagurangnan, kagurangnan, Diyos na mayrakon, asin maugay, halaba ang pasensya, asin mayaman, sa kabuotan, sa kakatotoohan. Hidali si Moises na nagluhod sa daga, asin naglaob. Danga nagsabi, kung nakakuha akong biyaya sa mga mata mo, kagurangnan, maglakaw ang kagurangnan sa tahaw niya mo. Banwaan man nanggad ini, natuog ang loong, alagad patawada ang samong mga sala, saka ang samong mga kasaalan, asin sa diriha kami. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagud paman. Pag umawon ka kagurang ng Diyos, kansamong mga magurang, maninigong umawon, asin pamurawayon, sagod paman. Pag umawon, an mamuraway sa kabanal mong ngaran, maninigong umawon, asin pamurawayon, sagod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagud paman. Pag umawon ka sa mamurawayan, na banal mong templo, maninigong umawon, asin pamurawayon, sagod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagud paman. Pag umawon ka sa trono kan sa imong kahadean, maninigong umawon, asin pamurawayon, sagod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagud paman. Pag umawon ka, pararurup kan kakantilan, na nakatukaw sa mga kerubim. Maninigong umawon, asin pamurawayon, sagod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagud paman. Pag umawon ka sa karigunan ni langit, maninigong umawon, asin pamurawayon, sagod paman. Sa imo ang kamurawayan, asin kaumawan, sagud paman. Sa ikaduwang babasahon, ang Diyos nin pagkamuot asin katuninungan, yaon sa sato bilang Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Hinagunyugon po nato ang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sa kataposan, mga tugang, mag-ugma kamo, magpaka-lubos karahay, magpasinadol sa dolan, magkasararo sa sentimento, mabuhay sa katuninongan, asin ang Diyos kang pagkamuot sa kakatuninongan, mapapas sa indo. Kurumustahan kamo sa banal na hadok. Kinukumusta kamo kang gabos na banal. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Hallelujah, Hallelujah. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Tasiring namotan kan Dios an kinaban an bugtong naaki itinao tanganing an gabos na nagtutubod sa iya day mawara kundi magkaigwanin buhay na dayeng kasagkoran. Taday sinugo kan Dios an aki sa kinaban tanganing hukuman an kinaban kundi tanganing makaligtas an kinaban huli sa iya. Ang nagtutubod sa iya day hinuhukuman alagad an day nagtutubod hinuhukuman na. Huli kanday pagtubod sa ngaran kan bugtong na aki kan Dios. Marhay na bareta nin sa toong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Ngunyan pong aldaw, ipinagsisilibrar niya to an solemnidad kan Santissima Trinidad. An misteryo kan sarong Dios, asin tulong persona. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Siring man, kaayon sa pagselebrar niya to an Basic Ecclesial Community Sunday. Pinapagiramdom kita na an misteryo kan Santissima Trinidad, bako sana nakaipuhan sa buton, aramon, asin adalan. Bako po ining sa isip niya to na mathematical equation na 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 1. Kundi kaipuhan ta na isabuhay niya tong mga Kristiyano sa aral daw niya tong pagkabuhay. Tanadangog niya to sa Ebanghelyo ang sabi, tasiring namotan kan Dios an kinaban, an bugtong na aki itinao, tanganing an gabos na nagtutubod sa iya day mawara, kundi magkaigwanin buhay na daing kasagkoran. Puso kan Santissima Trinidad, na an Ama namumuot sa kinaban, an Aki ipinadara sa pagligtas sa satuya, an Espiritu Santo padagos na nagigiya asin nagpapakusog sa tuya kan sa tuyang pagtubod. Ang Santissima Trinidad sarong komunyon nin perpektong pagkamuot. An Ama, an Aki, asin Espiritu Santo sararo bakong makasadiri. Asin huli takita nila lang nin Dios sa iyang ladawan asin imahin. Kita man inaapudan na mabuhay na burunyog sa sararo asin namumuot sa lambang saro. Digdi na papangyari kung sa inagiging importante an inaapod niya tong Basic Ecclesial Community o sa satuyang Archdiocese inaapod niya to ining SKK o Saradit na Kristiyanong Komunidad. Ang BEC bako sa ng organisasyon sa parokya. Ini sarong familia sa pagtubod. Ini ang simbahan na nabubuhay sa mga komunidad, sa barangay, sa harong, sa mga, sabihon niya to na mga ordinaryong tao. Sa BEC, kita magkairibang namimibi, naghuhurup-hurup sa tataramon ng Diyos, nagtatarabangan asin nagbabaklay na magkairibahan sa pagtubod. Kadaklan po bagangon yan ng mga tao, connected always sa online, pero more disconnected personally. Ang mga pamilya ngunyan, pwedeng sabihon tang, nagkakarakan pa manin sabay, bakong arog kan dati, pero ngunyan, dahil naman nag-uurulay sa kakanan. Ninhulita, nakatutok sa indang mga gadgets. Kaya nga ni po baga, nakakahiling kita ng mga memes or sabihin tang pigngingiritan ta sa mga social media na nagkakakan, ibalugod ang naihuhungit ninhulita, iba man ang hinihiling bako man ang kakanon. Yan. Ang mga magkataraid sa harong,
Dahil na nga ni magkamiridbidan. Kay itong panahon, pwede sir na nagluto ang balyoning natong, nagpritos duman, nagtitinarao-tauhan pa. Nin panira, ngunyan, basura na sana, nagbabaralyuhan. Kung bakong basura, magkairiwal na, nin hulita day man magkamiridbidan. An kadakla na Kristiyano daing patud na nag-a-attender nin misa, pero tukal an sa indang attitude sa katukdoan in simbahan. Alagad ang Santissima Trinidad nagtutukdo sa tuya na true life is found in relationship and God Himself is relationship. Considering a Christian cannot live alone spiritually, dahil kita mabubuhay nin solo-solo sana. Because faith is not only me and God. Garo baga itong pagiling tana, ako sana sa kaan Diyos. Bakong arog ka iyan. Faith is also we and God. Kita asin ang mahal na Diyos. Kaya nga ni, ang simbahan nag-aagyat sa satuya na kita lugod magin kaiba, kasaro, kabilang kan mga komunidad na kung saan ang pagtubod, pinaghihirasirasan, asin isinasa buhay. An sa tuyang inaapod na BEC, ini nagiging refleksyon kan Santissima Trinidad kun an mga tao nagpapatawad sa lambang saro. Kung an magkataraid, nagtitinarabang tabangan. Kung an mga pamilya, sarabay na namimibi. Kung an lambang miyembro, nagdadangog, asin an gabos nagtatarabang, para sa karahayan o ikararahay kan komunidad. Ang Santissima Trinidad nagtutukdo sa to, nasararo kita, mantang kita, igwaning mga pagkakaiba. An Ama, bako man ang Aki. An Aki, bako an Espiritu Santo. Asin an Espiritu Santo, bako an Ama. Pero, saro sana ang Diyos. Sarong Diyos. Siring man, kita po baga, kadakol man kita, alagad, iba-iba. Iba-iba ang personalidad, iba-iba ang estado sa buhay, iba-iba ang opinyon asin prinsipyo, maginan sa tuyang mga eksperyensya. Pero inaapodan kita gabos na magin sarong komunidad kay Kristo. Minsan ang komunidad na yaon kita nabubuhay kaiba ninda, bakong madali. Community life is not easy. Yaon anday pagkakasinarabutan. Minsan ngani ang mga membro inactive. Minsan ang iba nagpapartisipar kung soarin konbinyente para sa sainda. Pero ang Santissima Trinidad nagpapagirumdum sa to na ang pagkamuot nangangaipuhanin pagpapasensya, sakripisyo, asin pagiging bukas nyato. Igwa po nin sarong istorya nin sarong sadit na Kristiyanong komunidad. Napakatapos kan bagyo, ang sarong membro, ang sarong pamilya nawa raning atop. Ang saro nawa ranin mga mayong pagkakan. Asinan sarong pamilya nagmumundo. Ang lambang membro kan BEC nagtiripon sinda. Ang saro nagdaranin bagas. Ang saro sa inda nagdulot kan sa iyang pagtrabaho. Asinan saro nagdulot nin pamibi para sa mga nagmumundong pamilya.
Sinda totoo mga dukha, alagad nagisindang instrumento kan pagkamuot nin mahal na Diyos para sa satuya. Sa simpleng momentong ini, ang Santissima Trinidad naging visible. Nahihiling nin hulisa ang pagkamuot na ihiras, ang buhay na itao, asin ang pagkasararo na preserbar. Ini ang misyon kan kada Kristiyanong komunidad. Bako sana na ang doktrina maipahayag o matuom nyato na kung sain pag kita nagpamibi asin nagpuon kan pagtandaan ni Santa Cruz, inilugod magin modelo kung paano kita mabuhay aral daw. Sararo sa pagkamuot, bukas sa lambang saro, naghihinerasirasan kan sa tuyang mga kagabatan, nagtatao nin paglingkod sa lambang saro, asin dinadara si Kristo sa inman, urog na sa iba. Kaya sa pagsilibrar niya to kaining BEC Sunday, haputon tamandawan sa tuyang mga sadiri. Ano daw ako nagtatabang sa danay na pagkasararo kan sa kuyang komunidad. Ano daw ako nagpapartisipar sa buhay kan simbahan. Asin ano daw ako nagdadaranin katuninongan, pakasabot, asin pagkamuot, lalong-lalo na sa sakong pamilya, asin sa sakuyang mga pagtaraid. Ano daw ang sakong buhay, nagpapahiling kan komunyon kan Santissima Trinidad. Giramdomon niya to mga tugang. An parokya, daiman nagiging buhay, ninhuli sa mga programa asin mga infrastructure o buildings, kundi sa saradit na Kristiyanong komunidad na kung sa inabubuhay ang ebanghelyo na kairibahan ang bilog na simbahan. Lugod ang Santissima Trinidad, bindisyonan ang lambang familia, asin ang satuyang mga saradit na Kristiyanong komunidad, ang satuyang mga komunidad sa parokya, tangani na sa ordinaryong Kristiyanong pagkabuhay niya to, ang iba mahiling ang refleksyon nin pagkamuot nin Diyos sa satuya. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Asin Kasing Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamahan. Haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Bilang komunidad na sararo sa pagtubod, paglawom asin pagkamot, magdulo kita sa Ama asin idulot niya to sa iyaan sa tong mga pangangaipo sa lambang pagarangan sa tong simbag, kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, magharubay kan sarong totoong Diyos sa saindang pagiging maimbod sa gabutan kan Ama, masinunod-sunod sa mga katukdoan ni Jesu Kristo,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang nagbuburunyog na pagkamuot kan Ama, aki asin Espiritu Santo, magdara sa mga kanatad sa pagkasinarabutan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagpapusog kan sa tong pagkamuot sa misteryo kan Santissima Trinidad, magtalubo kita sa pagpahalaga kan sa tong padudumanan, susog sa pangapudan kan Diyos, mamibi nato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga maedad na, mga nagsusulo-sulo, asin mga nagihelang, maranga asin mapakusog kan mga nagtatabang asin nagaataman sa inda, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod niyatong gadan, magugma sa kapanuanin buhay, sa langit no nakahadian kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamahan, sa imo kami nabubuhay, sa imo kami naghihiro, tabangi kaming magtalubo araw-aldaw sa imong kadunungan, katotoohan asin pagkamuot, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa kuyang buhay, sakot pa man. Kaugmahanin sa kuyang puso, asin ka lang, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan, an sa kuyang dinudusay ko sa iyong katalingkasan ko para sa kaumawan mo. Ani ako kagurangan na magnanay na maingon sa iyo. Amandangan bendisyonan at sa kuyang panugasan sa imo. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang mako manlugod kan Diyos sa mang makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa moyang Diyos, namimibi kami sa pagapod kan sa imong ngaran. Pabanala ining mga atang kan sa mong paglingkod, asin huli kayan kami man sa nagibuhang daing sagkod na atang sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, takaiba kan bugtong mong aki, asin kan Espiritu Santo, ang Diyos saro, ang kagurangnan saro. Bakong sa pagkasaro nin sarong persona, kundi sa Trinidad nin sarong substansya. Ta sa pagpahayag mo, ang tinutubod mi, dapit sa imong kamurawayan, inidapit sa aki mo, inidapit sa Espiritu Santo. Nasasabutan ming daing pagkakaiba, tanganing sa pagpahayag kan tunay, asin daing kasagkuran na pagka-Diyos.
pagsambahon ang pagkakaiba sa persona, asinan pagkasararo sa esensya, asinan pagkapantay sa kadakulaan. Kaya nag-uumaw ang mga angeles asin arkangheles, pati ang mga kirubines asin serafines, daingontok na nagkukurahaw araw-aldaw sa rong tingog na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangan, Diyos din mga upo. Ang langit at sindaga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdig, sa ngaran kang kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabot ning gabos sa kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bongan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurang nana sa Yesu Kristo. Kansya sa rugaring nyambot, pinasaliban sagkod sa pasyon, nagkwasya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ko magabos asin magkakan kay nitay nan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man inkali sa singgiraray, pagpasalamat sa imo itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom kay nitay na yan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin daray natipa napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagandaan mo, kakulangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sa kuna ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, singan sa mong obispo si Rex Andro, singan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kauragi kami kabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose na sayang esposo, kan nga banal na apostoles asin gabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkani gumagin kahoras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamraway sa imo siring man huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya asin kay bani asin sa iya sa imo Dios samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na kaugalian, ang angas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyarian bot mo sa daga ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyaman katunino, ang tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang gagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninuan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninuan ni tinataw ko sa Indo. Haro pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigawa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susug sa imong kabutan. Ikaw na nabubuhay, asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninoan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Magpatinarawan kamo, nin katuninongan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, O Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Malud po. Uyan, Kordero kan Diyos, yan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag mauumayan. Uyan na sa mga kamot, labi pa sa kaipuhan. Sa irarong nimbong, garu'y panintulang, naipinatunino. Nagsiyasat naghapon, kanika namidbidan, nasa butanan na matean. Ikapalan kagurangnan, an makakahiplo. Ikapalan
buhay lilingawan, sa pagsunod sa linakawan, pagkusuga sa kaluyahan, mautog sa imong kabutan, dawan gabus mawara, dawan gabus magpaya, anurog na mahalaga, ika mapasakuya. Kagurangan ang makakahitno, ikapalan kagurangan ang makakapano, ang panugang pamana, nahiligaw, ninsa kuya, lukhang puso. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos ang pag-aho kay ning sakramento asin ang pagpahayag kanday kasagkuran, asin banal na Trinidad, asin kanday masiblag na pagkasaro kay ni mansana, magwara sa mo kan kaligtasan in hawak asin kalag. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po sa itong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Salamat po, Father. Ang satuya pong Mass Operor, ang Christ the King Paris, asin ang satuyang choir, ang Ya Boys Choir kang Christ the King Paris. Salamat po. Pasalamatan taman po sa itong akolito, asin mga nagbasa, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indugabos. Pasalamatan taman po sa itong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan Misa ng Banwaan na madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang Misa ng Banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang Misa ng Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamahan na nama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Ikaw sa mga dalanin ginaban, si Jesus daraw sa katauhan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darun niya tumunyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darun niya